Langhin MAC constituency akimi VDC chairman aphan Jaipong arat atum pen kachoropon. Jaipong arat atum ning kachethe parpik mate kachinghon-ai methang Jaipong arat amatsi puthot VDC chairman kemancho apot ning karong pen pini Jaipong Lemsa asaihem along kachoro mate kedengpon amei kepado. Bangso amei along kachetongdun LAMPS chairman Hemari Teron, Jakesh Teron pen chenglok penang an ning kangsam arat atum chetongdunsi mei ardi pidun. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Isi arecho amahang theklo. Kosonsi nanglitum matha nangpo. Matha. Oh. Athe hodai mane monit Karbi hiyan pusita, Karbi hiyan pusita ajat le chingki chethang sita, methang ajat ai, lasi nanglitum ta lake ba, nangli so asonlo, ba nang-ik asonlo, ba nangli bong asonlo, pu chematha ra, nanglitum ta kam klem rapet, kam klem rapet non, chepaduk rapet non. Lapen ako, jongsi kachepaduk longlo pulote ilitum ajat ta kelongle ason ave. Di. Kachepaduk long helo arnam ta kedo. Je pilo do. Kachepaduk long arnam ta do, longvekji pu adim ke lahenlo je ne pini hajira dunvek lote lake ke ne ipuveklo, di, ejakong chipidunveklo, dak ke poisa longvek di, lake. Lason athaklo, je nanglitum ta chepadukdun lote, ajatdun lote, di, nanglitum ta laso aphal ke longvek di. Lasi, pini ani ason ke to, nanglitum ta ning arong nangpo, je kaike ason ke ilitum ta to, an, je kaike ason, kaike ke ilitum chokha damthai ave, di, ba kesung pusitame chehang damlo kathai ave, irecho ave ke lasonlo. Lasi pini ani ason ke to ilitum kachekha thai dolo, ajat dolo, oh, lasi recho konat ma, akeng kam chejor, laso ateng nanglitum ta chejordunnon.